Antes de que el tiempo tuviera nombre, antes de que el silencio pudiera escucharse, no existía absolutamente nada. Ni luz, ni sombra, ni aire, ni un susurro perdido en la eternidad. Era un vacío tan puro que incluso la palabra vacío quedaba corta. Y entonces, en medio de aquella inmensidad silenciosa, algo despertó. Una presencia. Un ser sin principio ni forma, pero con un poder tan vasto que podía partir la nada como si fuera arcilla. Y esa voz, profunda, vibrante, creadora, habló. Sea la luz. La oscuridad fue desgarrada como una tela vieja. Un estallido luminoso rugió hacia todos los rincones del no espacio, empujando las sombras hasta los límites del recién nacido universo. Fue el primer amanecer, un amanecer sin sol. La luz danzó salvaje, caliente, brillante, la oscuridad retrocedió como si tuviera miedo. Y así nacieron el día y la noche, opuestos eternos destinados a turnarse el dominio de la creación. Dios observó lo que había hecho, y sonrió. La historia acababa de comenzar. Pero aquello era solo el preludio del primer acto en la epopeya más grande jamás contada. Y mientras la luz se asentaba, como si buscara su lugar en el nuevo cosmos, las aguas primordiales se agitaron, esperando la próxima orden. Las aguas primordiales se movían como un océano infinito suspendido en la nada. No había arriba ni abajo, ni profundidad ni superficie, solo un mar eterno esperando ser moldeado. Entonces la voz habló de nuevo, con una autoridad que hacía vibrar hasta la luz recién nacida. Haya expansión en medio de las aguas. Y ocurrió. El universo tembló como si recibiera un golpe desde adentro. Las aguas se separaron violentamente, como si una espada invisible cortara el océano infinito en dos. Un estruendo resonó por toda la creación naciente, un sonido tan poderoso que sería recordado en la memoria del cosmos para siempre. Entre ambas masas de agua apareció una bóveda inmensa, curva, brillante, azulada, que crecía y crecía hasta abarcarlo todo. La expansión respiró, se extendió, se tensó sobre sí misma, y finalmente tomó forma. Así nació el cielo. Un techo colosal suspendido sobre abismos incalculables, claro como cristal, resistente como el pensamiento divino. Abajo, las aguas inferiores parecían estremecerse bajo aquella nueva frontera, como si reconocieran que la creación avanzaba a un ritmo imparable. Arriba, en las alturas, la bóveda celeste brillaba con un tono profundo, esperando los adornos y maravillas que aún estaban por llegar. Dios contempló la expansión, sólida y majestuosa como una cúpula sobre el mundo naciente. Y vio que era perfecta. Pero esto apenas era el andamiaje del escenario donde se desarrollaría la gran historia de la humanidad. Porque bajo aquellas aguas inferiores, algo empezaba a moverse. Algo que luchaba por emerger. Bajo la bóveda celeste, las aguas inferiores se agitaban con una energía nueva, como si presintieran que su reinado absoluto estaba a punto de terminar. Entonces, una vez más, la voz sonó con autoridad irresistible. Reúnanse las aguas en un solo lugar, y descúbrase lo seco. Fue como si el océano entero obedeciera de inmediato. Los mares rugieron, retrocedieron, chocaron entre sí mientras corrían hacia regiones profundas del recién formado planeta. Se abrieron cuencas gigantescas, torbellinos masivos succionaron aguas enteras, y en cuestión de instantes cósmicos, lugares antes sumergidos empezaron a elevarse. La Tierra emergió. Primero como colinas tímidas, luego como montañas colosales que se alzaban hacia el cielo aún vacío. Valles, llanuras, acantilados, todos formados por el mandato divino, como si el mundo fuera una escultura moldeada por manos invisibles. A lo lejos, el nuevo mar brillaba, extendiéndose como un manto azul profundo, poderoso y misterioso. Allí, en los límites difusos donde el agua besaba lo seco, la creación parecía contener la respiración. Pero Dios no había terminado. Ni de cerca. La tierra, recién nacida,
tembló cuando la voz habló por tercera vez. Produzca la tierra hierba verde, plantas que den semilla, y árboles frutales que den fruto según su especie. Y la superficie estéril se volvió un estallido de vida. Primero brotaron hierbas diminutas, un tapiz verde que se extendió como una ola silenciosa. Luego aparecieron arbustos, selvas enteras creciendo en segundos, árboles gigantes disparándose hacia el cielo como flechas vivas. Los primeros bosques respiraron juntos, liberando un aire nuevo, fresco y puro. El mundo olía a nacimiento, a propósito, a destino. Y mientras la luz del primer día se filtraba a través de hojas recién formadas, un susurro en el viento parecía anunciar que algo aún más grandioso estaba por aparecer en el firmamento. La creación vegetaba en silencio, envuelta en un verde vibrante, pero el cielo seguía oscuro cuando caía la noche. La tierra recién formada esperaba, como un escenario sin luces, a que algo aún mayor la iluminara. Entonces la voz resonó de nuevo, clara como un trueno que ordena al cosmos. Haya lumbreras en la expansión de los cielos, para separar el día de la noche. En un instante, el cielo se estremeció. La bóveda celeste se encendió con un fulgor inimaginable, como si millones de chispas de eternidad fueran arrojadas hacia las alturas. Y de ese estallido nació el equilibrio del tiempo mismo. Primero apareció una luz mayor, poderosa y dorada, que se posicionó sobre el firmamento como un rey coronado en fuego. Su calor tocó los campos, sus rayos bañaron montañas y mares. Así nació el sol, guardián del día. Después surgió una luz menor, suave, plateada, misteriosa, que parecía deslizarse por la noche con un brillo elegante y sereno. Así nació la luna, reina de las sombras, señora del sosiego y los ciclos secretos. Y alrededor de ellas, miles, luego millones, luego incontables puntitos brillantes se encendieron, cada uno lanzado como una flecha luminosa hacia el infinito. Las estrellas despertaron, cada una con un fulgor que contaba una historia antigua. Un tapiz de luces tejido con precisión divina. La noche dejó de ser silencio. El día dejó de ser vacío. Las estaciones, los meses, los años, todo quedó armado, como engranajes perfectamente alineados en el plan del Creador. Y mientras la luz del sol viajaba sobre los mares recién formados, estos comenzaron a agitarse como si esperaran la próxima maravilla que vendría desde las profundidades. Con el sol reinando el día y la luna vigilando la noche, la tierra ya tenía ritmo, pero aún no tenía movimiento. No vida, no canto. Los mares, extendidos como gigantes dormidos, parecían contener un poder oculto, esperando la orden que desencadenaría su verdadera grandeza. Entonces la voz volvió a sonar, profunda como un trueno que nace desde el corazón del mundo. Produzcan las aguas seres vivientes, y vuelen las aves sobre la tierra, en la expansión de los cielos. El océano rugió en respuesta. De pronto, las profundidades se encendieron con destellos azules, verdes, dorados, como si miles de luces se encendieran en la oscuridad acuática. Y de esas luces brotó vida. Criaturas gigantescas emergieron de las profundidades, leviatanes que movían el agua como si fueran montañas flotantes. Bancos enteros de peces plateados estallaron hacia la superficie, nadando como flechas vivas. Medusas luminosas danzaron como linternas suspendidas. El mar había despertado. Y cantaba. Pero el cielo no iba a quedarse atrás. Una corriente de aire caliente recorrió los nuevos continentes, giró, se elevó, y entonces, de ese torbellino divino, surgieron las primeras criaturas aladas. Aves de todo tipo, pequeñas y grandes. Unas batían sus alas tímidamente. Otras se lanzaban al cielo con gritos triunfantes. Otras se elevaban tan alto que casi rozaban la luna. El cielo se llenó de movimiento, de color, de libertad. El mar se llenó de energía, de velocidad, de misterio. Y Dios, viendo aquel estallido de vida, los bendijo para que se multiplicaran, llenando los cielos, las costas, los abismos. La creación se aceleraba, se transformaba, se preparaba.
Porque aquella tierra verde y silenciosa que esperaba entre mares y montañas estaba destinada a recibir a criaturas muy distintas, criaturas que caminarían sobre ella llevando el sello directo del Creador. La tierra verde, cubierta ahora de bosques, praderas y montañas, permanecía en silencio expectante. El cielo tenía alas. Los mares tenían gigantes. La tierra aún esperaba a sus habitantes. Entonces la voz sonó de nuevo, clara, profunda, irresistible. Produzca la tierra seres vivientes según su especie. El suelo tembló. Las raíces vibraron. Las montañas resonaron como tambores antiguos despertando. Y de pronto, la creación terrestre estalló en vida. Surgieron bestias enormes, cubiertas de pelaje espeso, que caminaban con pasos que hacían vibrar la tierra. Aparecieron criaturas ágiles que corrían como flechas entre los árboles. Seres pequeños que se escabullían entre la hierba. Reptiles que se deslizaban silenciosos sobre las rocas calientes. Los primeros rugidos sacudieron los valles. El primer galope resonó entre llanuras recién nacidas. El aire se llenó del olor de la vida salvaje. Era un espectáculo brutal, hermoso y caótico a la vez. Pero mientras las bestias corrían libres por praderas interminables, mientras los ríos serpenteaban entre selvas frescas y vírgenes, algo faltaba. Algo que hiciera de aquel mundo no solo una obra de arte, sino un hogar. El Creador observó todo lo que había hecho. Cada criatura, cada hoja, cada estrella. Y entonces, como si la creación entera contuviera la respiración, habló una vez más, con una solemnidad que el universo jamás olvidaría. Hagamos al hombre a nuestra imagen.